Seul le vent. Nous sommes là, silencieux, depuis de longues heures déjà, sous le ciel du matin, réunis par petits groupes, tirant sur une cigarette ou jouant du bout du pied avec un caillou. N'attendez pas de nous que nous parlions. Nos mots n'ont plus de force contre le monde, alors nous les gardons pour nous et nous écoutons le vent qui fait trembler la toile des tentes. Camps de bâches blanches en longues colonnes monotones. Le vent qui siffle, s'engouffre partout et nous rend fous. Nous l'écoutons pour nous habituer à sa présence, à son haleine, car nous savons, nous l'avons compris dès le premier jour de novembre où il est apparu, qu'il serait notre plus grand ennemi. Seul le vent est chez lui ici, qui dévale la pente, fait claquer les drapeaux et nous oblige à rentrer la tête dans les épaules. N'attendez pas de nous des mots, non. Soit que nous soyons côte à côte, ou que nous restions dans nos tentes, nous sommes tête basse. Échine pliée. Nous restons penchés sur nos souvenirs, nos vies là-bas, nos sourires, nous les gardons pour nous. Qui en voudrait? Si nous vous les disions, le vent les emmènerait et ils s'éparpilleraient sur la colline, finiraient à terre comme des cerfs-volants d'enfants déchirés, souillés par la boue. Car il pleut maintenant, et tout se transforme en un terrain marron qui colle aux chaussures. Seule la boue est chez elle ici. Flaque brillante qui vous attrape les pieds pour vous faire glisser, trou profond qui vous avale jusqu'à la cheville, la boue glaiseuse, argileuse, épaisse et collante, qui fait de nos chaussures, lorsqu'elles sèchent, des vestiges compacts, comme fossilisés. Seule la pluie est chez elle ici. Elle tape sur les bâches avec minutie, et cela semble ne jamais devoir cesser. Elle nous fait rentrer dans nos tentes, tête basse, dos plié. Que sommes-nous devenus? Nous étions hommes forts, paysans aux mains de pierre. Nous étions pères de famille au sourire large, prodiguant les conseils et veillant à la chaleur sur la tête de nos enfants. Nous étions hommes travail, courageux à la peine. Nous étions combattants parfois, pour que notre peuple ne soit pas qu'un nom que l'on se transmette de père en fils dans le secret des veillées, mais une terre aussi. Nous étions groupe de fête, danse entre frères et amis. Que sommes-nous devenus? Lassitude des jours qui passent sans travail. Lassitude d'un corps qui se fatigue toujours plus à ne rien faire. Nos enfants nous regardent, qu'ils cessent de le faire par pitié. Nous ne sommes plus qu'un dos, une démarche traînante. Nous, hommes travail, larges dans la vie, au regard clair comme les ciels de montagne, nous sommes inutiles. Nous portons nos enfants dans nos bras, nous les tenons fermement. Est-ce qu'il ne reste que cela de nous? Des bras pour enlacer la misère? Nous, vos femmes, vos sœurs, nous vous voyons dans votre silence. Nous avons, dorénavant, les larmes dans la bouche. Vie de bidon qu'il faut remplir d'eau, de kérosène. Vie de pelle pour creuser les rigoles et déjouer les ruses de la pluie. Vie de marmailles, les uns sur les autres, comme des portées de chiots sous la tente. Et cette chaleur au moins, qui donne, au matin, une odeur d'étable à la tente. Personne ne nous l'enlèvera. Vie de linge qui pend entre nos tentes ou le long du grillage, exhibant notre misère. Nous comptons les pantalons et les pulls que nous n'avons plus. Nous comptons les affaires laissées dans nos maisons, dans les tiroirs de nos armoires, car nous avions des armoires. Il nous vient à pleurer en y repensant. Nous avons dorénavant les larmes dans l'esprit. Nous, vos femmes, qui ne pouvons sortir du camp, nous nous levons chaque matin et nous nous regardons. Nous voyons nos enfants mal couverts. Ils seront malades parce que l'hiver viendra. Nous savons certains des plus jeunes que le froid emportera. Dans nos bras déjà, un enfant est gris de mort. Nous l'emmitouflons dans une couverture qui ne chauffe plus son corps. Nous avons les larmes au coin des lèvres. Et pourtant, le ciel est bleu et vaste à nouveau. Nous avons les larmes qui nous coulent au fond de l'âme.
Nous regardons nos enfants qui contemplent les allées désertes du camp. Ils sont là, ne disent rien, ont le visage sérieux, et se demandent en silence quel nom ils porteront maintenant qu'ils sont les fils de cette terre qui n'appartient qu'au vent.